Un podcast ici. En cette veille de Noël 1970, quand Tonio Torelli entre dans le café, une décharge électrique secoue la nuque des rares consommateurs. À l'autre bout du comptoir, Jan Bratic, un Yougoslave de 52 ans, pivote vers le nouveau venu. « Cette nuit, on a siphonné le réservoir de ma voiture et j'ai pas la moindre idée du salaud qui a fait ça. T'aurais rien vu, Tonio, par hasard, toi qui vois tout, qui sais tout, qui comprend tout ?» L'autre décolle son ventre du comptoir et fait craquer ses phalanges. Alberto Nenni, le patron du bistrot, intervient. « Calmez-vous. Je vais vous dire comment régler ça. Entre hommes, et sans faire de dégâts. Et croyez-moi, celui qui perdra n'aura plus la force de hurler pour appeler sa mère. » Dans leur mémoire ancestrale, les familles Bratic et Torelli gardent le souvenir confus de querelles jamais cicatrisées. Le village de Savona, où elles habitent, est bâti à cheval sur la frontière italo-yougoslave. Le yougoslave et l'italien sont pourtant voisins. Ils parlent le même patois, un sabir mélangeant slave et italien. Et leurs lopins de terre s'emboîtent les uns dans les autres comme les pièces d'un puzzle. Pourtant, une haine plus vieille qu'eux les déchire depuis 3 générations. Une haine archaïque dont l'origine s'est carbonisée dans leur mémoire. La dernière altercation entre le sanguin colérique et le maigre à sang-froid s'est traduite par la mise à sac du café d'Alberto Nenni. Bratic et Torelli s'y sont battus, brisant les chaises, réduisant les bouteilles en miettes. C'est pourquoi, pour éviter une nouvelle razzia, le cafetier décide de s'interposer. Vous allez vous asseoir face à face et boire. Celui qui sortira debout du café aura gagné. Je veux dire qu'il aura triomphé de l'autre pour toujours. Il n'y aura pas de revanche possible. Je prends le village à témoin. Ça me va. Pareille tenue, concède Torelli. En guise d'acquiescement, le Yougoslave s'attable dans le fond du café. La poignée des consommateurs se regroupe autour d'eux à bonne distance, et Nenni soustrait de sa cave 4 bouteilles titrant 45 degrés. Il est 20h30. À 21h, Jan Bratic, qui a vidé sa première bouteille, débouche la seconde. Tonio le suit de près. Des orages crépitent sous leur crâne. Leurs yeux sont vitreux, leur visage rubicond. Leurs mains secouent les verres et ils doivent s'y prendre à 2 fois pour les porter en bouche. À 22h, les 4 bouteilles sont vides. Les 2 hommes semblent soudés à leur siège. « Maintenant, apporte-nous du vin, rugit Bratic. 6 bouteilles !» Une rumeur parcourt l'assistance. Chacun a essayé de juger au timbre de la voix l'état d'ébriété des combattants et est encore incapable de les départager. Nenni comprend qu'il ne peut plus contrôler la machine infernale qu'il a mise en place. Et il s'exécute en traînant les pieds, mais en remontant de la cave, les bras chargés. À 23h, 12 nouveaux flacons vides jonchent le sol. Les combattants ne sont plus qu'alcool. Alcool qui suinte de leurs masques congestionnés, grille leur cerveau. Alcool qui empeste la salle. La grappa, 2 bouteilles. Le cafetier honore une nouvelle fois la commande, puis court avertir Fiona et Isabella, les femmes des belligérants. À la vue de leurs épouses, Jan et Tonio se figent comme 2 mécaniques à bout d'énergie. Vacillant, s'agrippant l'un à l'autre, ils empoignent des chaises et menacent les intruses, les villageois et l'aubergiste. Aussitôt, le bistrot vidé de ses occupants, les 2 ivrognes s'y barricadent. Inutile de leur faire entendre raison. Les sachants abrutis de vin et d'alcool
Chacun s'en retourne chez soi. Au matin, après avoir tambouriné en vain au volet du café, Fiona et Isabella supplient Nenni d'intervenir. Alors il défonce la porte. Et le spectacle qui s'offre à sa vue est atroce. Les deux hommes gisent au milieu de verres brisés. Enlacés dans les bras l'un de l'autre, les chairs cyanosées, ils gisent, pitoyables chevaliers, grotesques combattants, morts. Morts saturés d'alcool. Incapables de désigner un vainqueur entre le sanguin colérique et le maigre au sang-froid, le destin a choisi de les frapper ensemble.